susu pandan. Oh, lomaknyo kopi susu pandan. Capeklah, Wak, pulih. Emang sadang litak, pengen makan seblak, tapi abangnyo indak pulo manggaleh. Deh, sumpah deh, kalau Ratna, raso ka tangga talingo den mandanga si Rosnah tu malagu tiok ari ah. Hah, tangga talingo ang tu, Jal? Badarah tu, ka den carian lem Korea ndak, Jal? Ndak yo bona tangga doh, bolot hiasan itu mah. Deh, den yo bona lah muak den mandanga Rosnah tu tiok ari nan kawa. Den bukannyo muak jo Rosnah lah sanak, tapi kalian bayangan salah, den sadang lolok siang nan kalian nak, tu tadanga dek talingo den ado nan malagu. Kok HP bisa den matian? Lah, iko anak urang. Dek ibo awaknyo Jal, inyo cita-citanyo nio nyanyi di TV. Masalahnyo ni kalau Ratna, suaro si Rosnah tu, kalau inyo malagu tu, bontuak knalpot racing diadu jo kaleng. Inyo kalau nyanyi nada tinggi, mati rangik kali. Deh, Ratna, daripado mangecek jo kau, rancak jo tiang listrik je mangecek lah. Den heran jo Ijal ko nyo, keceknyo talingonyo tangga, tapi lai situ juo nampak dek den nyo. Astaga, kironyo Ijal jo si Ratna fake se di muko den nyo. Cubo lah, kok ado tombol diam di tenggorokannyo tu, lah den pencet sejaknyo masih TK mah. Eh, Jal, kayaknyo ado yang mandongan awak lah. Eh, biasolah, paling urang tukang bakso tu mah, tu ndak, tukang galon. Ndak jo pulang Yati ko dah ya. Lah lamo lo nanti siko, pai salawat dah nah. Den pikia suaro den ke bisa menghibur warga Tobek Pauah. Kironyo dianggap hanya speaker rusak. Hancur hati den. Ni Dinda, kenal Uni jo anak SMP kampuang siko yang banamo Rosna Minaj? Baa den ndak ka kenal den dek kau pulo. Kawan main anak den meh si Yosep. Baa tu pos tumben lah kau nanyo-nanyo ninyo? Biko nia, inyo kami cerobot di tukang seblak lah. Inyo boli ceker pakai lagu-lagu nyanyi dangdut bagai ko nia. Inyo emang iyo gak aneh itu tu. Urek malu lah putuh. Sajaknyo lahia bontuaknyo leh. Paja ko iyo bona ontah lah sanak. Masa iyo potang mamboli gas LPG pakai logo kemerdekaan Indonesia, eh? Kadang ni bapikia lah. Alah makan paja ko ko. Dodak campur cipuk. Serius, Uni, den se ngantri di lakang inyo se, pura-pura nak kenal den jo inyo, dek saking malunyo den. Iyo, di kampuang ko neng kau, duo hiburannyo nye. Kok ndak organ barolek, kalakuan paja tu ciek engkau. Tu sudah tu nyo ngecek lah ka abangnyo model ko, ah. Kuahnyo podeh di bank. Tu cengkoknyo tininyo. Dek saking itu, bulu den meromang dek, eh. Iyo, iyo, neng kau. Untuang urek malunyo neng putu neng kau, kok urek nadi neng putu kau ribet lah awak buatnyo ka rumah sakik neng kau. Den lulusan baru ko sanak, eh. Den tabiaso jo hal-hal logis. Kelakuan Rosna tu sangat tidak logis secara akademik. Saking dia, bulu den meromang dek, eh. Kironyo Tek Linda jo Ni Puspa mangecek den lo. Padahal den toru mambolian Tek Linda ko sayua. Yo lah ni, den pulang lian ni. Den ka maresan tugas kelas satu ko, puniang den mambaconyo. Yolah, Pus, elok-elok kau mo, Pus. Jan sampai di-ghosting lo kau dek tugas-tugas tu beko. Deh, den yo bona sorang di dunia ko, ndak ado yang tulus jo den doh. Den meraso jadi aktor utama di film azab, dizolimi warga sekampung. Bedanyo ndak ado backsound foto sajo. Wai. Den sadang ndak mood doh, Desta. Jan digaduah jo den. Cak main kelereng kan lah. Tumben antak. Hati den hancur, Desta, samo jo kerupuk seblak sudah disimai angek. Padahal cako den maulo Ni Rosna mah sanak, tapi dek inyo nangih den ibo. Dek a. Urang kampuang ko jahek jo den, Desta. Inyo mangecek den di balakang sajo. Sia? Banyak, ado Tek Linda, Uni Puspa, Ratna, Ijal, ngecek-ngecek den nyo tu. Sakali ko den curhat jo anak SD nyo sanak. Ciek Desta ko indak fake jo den nyo. Kalau nyo jahek nyo langsuang ka muko den. Oh, panangih. Oh, Tek Linda, ado Yosep rumah den, nyo nyulang charger ah. HP den sakarat di cako, charger den ko rusak lo ah. Yosep nyo pai ka pasa jo Raudah, den suruah nyo ka Pasa Ibo cako. Pai manyolang ajo ka sikonyo, Jal. Pai lah mamboli dia 15 ribu nyo di konter tu nah. Deh, Ni Puspa, bos mah, daripado mamboli kabel-kabel ko den nah, rancak den bolian kopi susu leh. Gaya elit, kabel data sulit. Lobiah porolu lo kopi susu daripado cas HP leh. Eh, Ni Puspa, mato Uni bongkak dek gara-gara nonton drakor nan sedih-sedih. Uni ko pasti sadang, namonyo, sadang dak mood kan gara-gara di-ghosting dek cowok yang akunyo anak senja tu. Makonyo ni, kalau awak kalua tu ndak dandan saketek. Ko indak, ko ndak dandan wak mani urang caliak muko mode Uni ko kalua. Fakta yo sanak, den ndak ka munafik bagai doh. Cowok zaman kini tu nyo mandang fisik, visual nomor satu dek nyo nan kalian nak. Si Puspa ko sabonanyo rancak nyo, tapi lah dandanannyo se nan mode guru, guru a namonyo, guru BK nan ka marazia obok tiok ari, patuik se lah cowoknyo lari nan kalian. Hah, kopi susu pandan? Auh den nah. Dandan bolot, ndak kopi susu pandan doh. Poniang den nengok kalian baduo. Nan ciek lai garang, nan ciek yo bona lemot, bona mode sinyal apa Yosep. Setuju den ni, den mikia lo. A doso nan den buek salamo iko dek punyo tetangga mode iko lo. Ndak ngaroti den jo Ijal ko ba dek bongih doh. Dandan jo pandan kan samo bunyinyo. Eh iyo, kok dari siang cako longang bona eh? Si Henry ma nyo? Oh, Henry, inyo kecek amaknyo, inyo pai liburan ka Bandung, pai ka Kawah Putih. Patuiklah kampuang ko agak damai eh. Nan si Henry pai liburan, nan si Rosna ndak tadonga suaronyo deh. Iyo mah ni, cubolah tiok ari mode iko ndak, tondang-tondang mode iko se kampuang awak ko eh, bisa awet muda den ko mah. Patuiklah kini tekanan darah den rondah, duo beyang kerok kampuang tu ka kama-kama nyo. Oi, urang gaek muko duo! Weh, Desta, sia nan maaja mangecek mode itu? Baru datang, baru langsuang mamfitnah urang tuo. Rosna inyo lah tahu, inyo nangih sorang. Hah? Maksud ang si Rosnah tadonga dek nyo pas den ngecek jo si Ratna di teras pagi cako? Den ndak pandai baso-basi doh, kok salah yo salah. Tuh, berarti nyo tadonga nyo den ngecek ceker seblak cako jo Ni Linda cako deh. Karanjo aek, jijik den. Dah, ibonyo nengok Rosnah lah. Eh, tunggu. Emang salah wak ngecek inyo dari lakang? Tu salah ah, dek kau Rosnah bolot. Deh, jadi merasa bersalah den inyo. Wak susul sajo kini nah. Nah. Den yo julid den kalian lah sanak, tapi nak di dalam hati den ko yo ndak ado dek den taniat untuak mambuek bestie den ko nangih doh sanak. Rosnah sayang, anak manis, jan poilah kau dulu. Eh, tak ado nan katek kecekan. Ah, ka kecek den lo baliak. Keceklah di siko, bia tahu den, bia pueh. Ros, maafan den yo, maafan muncuang den nan bontuak knalpot ko, ha. Ndak peduli, den ndak nio kawan jo kalian leh. Bialah den siko surang nangih den seumur hidup. Masa iyo langsuang den maafan? Tu harus jua maha lo den. Minimal harus ado effort untuk mambaliakan mood den. Iyo, Ros, den minta maaf. Iyo bona. Den sedang stres kini mamikian cowok. Tu salah ngecek den. Iyo, Ros, jan monggok lo kau. Kok monggok kau jo sia lo den pai bali kopi susu pandan. Baa supayo kau mamohon kami? Den buekanlah kau tolo dadar, lai nio kau. Ha, den ado ide. Dek Rosnah suko musik dangdut jo pop, ndak? Jadi awak harus buktian ketulusan awak pakai nada. Sumpah yo, tah a ide Ijal ko. Masa iyo malogu-malogu lo den untuak mambujuak Rosnah ko? Dima harga diri den sabagai sarjana pendidikan ko? Kalau ku pandang muko Rosnah nan sadang monggok, maafan den lah mambuek kau manangih, Rosnah. Dengarlah aku. Puspa minta maaf kepadamu. Sudah di-ghosting aku jadi halu. Sungguh Tek Linda manyasa, Rosnah jan monggok juo. Kopi susu pandan. Oh, lomaknyo. Kopi susu pandan. Capeklah wak bali. Ndak tahu den ka manyanyi a doh, di utak den kopi susu pandan se nyo. Tu den pakai se lirik Cinta Satu Malam. Lirik lagu kalian baserak, dak ado rima-rimanyo doh. Yo kan kami berusaha cosplay jadi kau, Ros. Jadi dimaafan dak kau, Ros? Kami janji ndak ka model itu liak doh. Yolah, den maafan. Tapi jan kalian keceknyo den di lakang dak. Kok iyo den kecek ka Pak Jorong. Iyo, Ros. Jan nangih jo, ndak buruak urang panangih tu. Deh, sumpah. Iyo, cita-cita nu. Banyak patah-patah lidah, eh. Gara-gara hanya, Bang, saking Malunyo ne putuih ko. Tu maromang bulu den itu, inyo lontong dilawannyo, Bang. Iya. Dek ah. Sakik. Ya, capek lah. Dandan bolot, ndak kopi susu pandan doh. Samo dek galak. Ngapa nai gonti den yang Tolong den. Jadi halu. Sudah di-ghosting. Sudah. Dengarlah aku. Goyang. Balik aku kau. Oh, ya kau. Dan Nyai tengok ah.